Епле лару-тӑру пулсан та ачасен ҫуллахи канӑвӗ лӑпкӑ, усӑллӑ та кӑсӑклӑ иртмелле. Хула тулашӗнчи лагерьсене кӑҫал йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче мар, утӑ уйӑхӗнче уҫма палӑртаҫҫӗ. Анчах та ку ҫирӗплетнӗ йышӑну мар, малалла мӗн пулассине вӑхӑт кӑтартӗ. Апла пулин те лагерьсенче ачасене кӗтсе илме халех хатӗрленеҫҫӗ. Шкулсем ҫумӗнчи кану йӗркине те пӑрахӑҫласшӑн мар. Бригантина, Волна, Березка сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсенче пӗлтӗр пурӗ 7 миллион ҫурӑ, кӑҫал тепӗр 3 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Тӗпрен илсен, апатлану, медицина, хуҫалӑх блокӗсене ҫӗнетнӗ, сӗтел-пукан улӑштарнӑ, пластик чӳречесем лартнӑ. Пӗлтӗр Роспотребнадзор, Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсем асӑрханӑ йӑнӑшсене тӳрлетнӗ. Ачасен канӑвӗ инкек пӑтӑрмахсӑр ирттӗр тесе учреждени лаптӑкне видеокамерӑсемпе сӑнаса тӑраҫҫӗ. Йӗрке хуралҫисемпе ҫийӗнчех ҫыхӑнмалли пускӑчсем пур. Ҫуллахи кану кампанийӗ пуҫланас умӗн ятарлӑ пӗрлешӳсемпе лагерьсене талӑкӗпех хураллама килӗшӳ тӑвӗҫ. Кӑҫалхи лару-тӑрӑва кура тирпейлӗх, тасалӑх тӗлӗшпе палӑртнӑ йӗрке тата та ҫирӗпрех пулӗ. Ачасен сывлӑхне упрасси тӗп вырӑнта. Ҫавӑнпа ку тӗлӗшпе аслисен хӑйсенчен мӗн килнине пӗтӗмпех тумалла. Лагерьте канни, уҫӑ сывлӑшра выляса кулни кӑна мар. Тавракурӑма тӗрлӗ енлӗн аталантарни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа сменӑсене пӗр-пӗр темӑпа ҫыхӑнтарасси йӑлана кӗнӗ. Кӑҫал та канма килекенсем валли пуян программа хатӗрлеҫҫӗ. Тӗрлӗ сменӑна килекенсене наци апат-ҫимӗҫне пӗҫерме вӗрентӗҫ, ҫавӑн пекех хӑйсен телефонӗсем ҫинех ачасем мультфильм ӳкерме хӑнӑхӗҫ. Ҫавӑн пекех Бригантинӑра эпӗ СССР тӑрӑх ҫул ҫӳретӗп сменӑра вӗренекенсене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ паттӑрсем пирки каласа кӑтартӗҫ, ашшӗ-амӑшӗ выляса ӳснӗ вӑйӑсене вӗрентӗҫ. Эпӗ Ҫӑлтӑр пулӑп смена мастер-классемпе пуян пулӗ. Республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ ӗҫ-пуҫ та ачасемшӗн кӑсӑклӑ иртмелле. Маларах палӑртнӑ тӑрӑх, лагерьсем пӗр сменӑра 500 хӗрӗхе яхӑн ачана йышӑнма пултарӗҫ. Тӗп хулари шкулсенче ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен онлайн-лагерьсем уҫӑлӗҫ. Вуникшер кунлӑ икӗ сменӑра ачасем мастер-классене хутшӑнӗҫ, виртуаллӑ экскурсисене ҫӳрӗҫ. Вирус инфекцийӗ лӑплансан утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ялти шкулсем ҫумӗнчи кану лаптӑкӗсем те ӗҫлеме пуҫламалла. Комсомольски районӗнчи Шурут шкулӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Ачасене йышӑнмалли пӳлӗмсене те, кун йӗркине те хатӗрлесе ҫитернӗ. Ултӑ воспитатель, пӗр лагерь начальникӗ хальхи вӑхӑтра медосмотр тухса лагерьте ӗҫлеме хатӗр. Лагерь валли пирӗн шкулта помещенисем ҫителӗклӗ, таса, ҫутӑ. Спортивнӑй площадка пирӗн питӗ илемлӗ. Ҫавӑн пекех Мӗн чухлӗ ача ҫӳремелли паллӑ 45 ача, кашни кунах вӗсем мӗнле мероприятисем ирттермелли план ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем икӗ хут апатланаҫҫӗ. Кунӗ пӗр кунхине 95 тенкӗлӗх апат ҫимелли меню хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та ачасем, воспитателӗсем чӑтӑмсӑррӑн лагерь ӗҫлеме пуҫласса кӗтеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра лагерьсем ачасене еплерех кӗтсе илме хатӗрленсе ҫитнине комисси хак парӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.